Иджырей зэманым ди къэралым егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэм щыхагъэхъуэну ӏэмалхэр щагъуэту зэӏущӏэ куэд щокӏуэкӏыр. Ахэм ящыщщ иджыблагъэ Мэзкуу анэдэлъхубзэм и егъэджакӏуэхэм я зэфӏэкӏхэр щагъэлъагъуэу щызэхэтар. Абы ди къэралым хиубыдэ щӏыналъэхэм къикӏауэ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къыхэкӏа егъэджакӏуэхэм къыщынэмыщӏа, хамэ къэрал зыбжанэм щыщхэри еблэгъат. Ди республикэм и пщӏэр щиӏыгъыну а зэхыхьэшхуэм хэтат Налшыч къалэ езанэ гимназиемрэ 201 курыт еджапӏэмрэ адыгэбзэм хуезыгъаджэ Махуэхэ Маринэ. Куэдыр зэрыщыгъуазэщи, Маринэ а зэӏущӏэшхуэм ехъулӏэныгъэшхуэхэр иӏэу къигъэзэжащ. Егъэджэкӏэ ӏэмалхэр къыщалъытэ ӏыхьэм ещанэ увыпӏэр къыхуагъэфэщащ. А егъэджакӏуэ гъэщӏэгъуэным дэри дыӏущӏащ. Мы нэтыным хухэтха зэманым и кӏуэцӏкӏэ нэхъ гъунэгъуу къывэдгъэцӏыхунущи, гулъытэ хуэфщӏмэ ди гуапэщ. Маринэ, умахуэ фӏыуэ, къеблагъэ. Махуэфӏ Тхьэм къыдит псоми. Маринэ, езы зэӏущӏэ ипэкӏэ зи гугъу тщӏам дытепсэлъыхьын ипэ абы узэрыхэтам, зэрызыкъыщыбгъэлъэгъуам, ехъулӏэныгъэ уиӏахэм дыхуэкӏуэн ипэ ди гуапэт егъэджакӏуэ ӏэнатӏэм уэ езыр нэхъ пасэу гукъыдэж пщӏыу улэжьэн щыщӏэбдзам, уигу къыдыхьэн хуей зэрыхъуахэм и гугъу къытхуэпщӏатэмэ. Си гуапэу сытепсэлъыхьын, Астемыр. Иджыри еджапӏэм дыщӏэсу, етхуанэ классым фӏы дыдэу сощӏэж, урысыбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэфӏ дыдэ диӏэт, Къардэнхэ ящыщу Мариет и цӏэр. Япэ дыдэ урокым щыщӏэдзауэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм сехъуапсэу щӏэсса. Апхуэдизымкӏэ сфӏэфӏт абы и урокхэм сыщӏэсынуи, махуэм зы адыгэбзэрэ зы литературэрэ, зы урысыбзэрэ зы литературэрэ диӏэмэ, схурикъутэкъым. Апхуэдизымкӏэ егъэджакӏуэ лъэщт ари. Зыгуэркӏэ езыр щӏэкӏын хуей хъумэ, фӏы дыдэу сощӏэж, етхуанэ классым дыщӏэсурат, ауэ зыгуэркӏэ зы дакъикъэкӏэ, дакъикъитӏкӏэ щӏэкӏын хуей хъумэ, сэ егъэджакӏуэу сыкъыщӏинэти щӏэкӏт. Абы псом нэхърэ нэхъыбэу сытригъэгушхуауэ къыщӏэкӏын. Етхуанэ классым сыщыщӏэсым, фӏы дыдэу сщӏэрт нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ къызэрыхэзмыхынур, егъэджакӏуэ сыхъуну сызэрыхуейм, абы сытету сызэрыкӏуэнур. Арати, еджапӏэр къэзухри, ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым сыщӏэтӏысхьа, адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ къудамэм, абыи сфӏэфӏ дыдэу сыщеджа, фӏыуэ слъагъуу, егъэджакӏуэ сыхъуну сыщӏэхъуэпсу. Апхуэдэурэ, хуэм цӏыкӏуурэ, си мурадым сыхуэкӏуа, еджапӏэр къэзуха иужькӏэ занщӏэу а илъэс дыдэм Налшыч къалэ дэт езанэ гимназием егъэджакӏуэ яхуримыкъуу къыщӏэкӏри адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ фокӏадэ мазэм щӏэздзэри, а зэманым адыгэбзэмрэ литературэмкӏэрэ езгъаджэу щӏэздза. Абы щыщӏэдзауэ нобэр къыздэсым сыхуэпэжу а ӏэщӏагъэм сролажьэ сфӏэфӏу. Къызэрыдгурыӏуамкӏэ, щапхъэ пхуэхъуа нэхъыжьхэм я фӏыгъэщ уэ езым а ӏэнатӏэри егъэджакӏуэу улэжьэнри къыщӏыхэпхар. Сытыт нэхъ уигу къыдыхьар а япэу курыт еджапӏэм ущыщӏэсам щыгъуэ егъэджакӏуэм и пӏэкӏэ дерсхэр ебгъэкӏуэкӏыну къыщигъанэм, абы къыщынэмыщӏауэ, дауикӏи практикэ жыхуаӏэм хуэдэу университетым ущыщӏэсами укӏуауэ къыщӏэкӏынщ. А лэжьыгъэм псом нэхъыфӏу, псом нэхъ уи гум къыдихьауэ сыт хэлъар? Псом хуэмыдэу япэрауэ а егъэджакӏуэм литературэр фӏыуэ дигъэлъэгъуат, итӏанэ дэтхэнэ зыри къабзэу тхэуэ и тхэкӏэр тэмэму щытын зэрыхуейм тхуигъасэт, хабзэм, нэмысым, бзыпхъэм, а литературэмкӏэ дызэджэ тхыгъэхэм купщӏу яхэлъым, абы гъэсэныгъэу хэлъыр зыхуэдизым, абыхэм дригъасэти, сехъуапсэт сэри, сабийхэм я пащхьэ сиуву сэри апхуэдэу зыгуэр згъэсарэт, апхуэдэу фӏым зыгуэр хуэзущиярэт, фӏым хуэзгъэсарэт, дахагъэм, адыгагъэм хуэзгъэсарэт зыгуэр жысӏэу хуабжьу сехъуапсэрт. Арати, апхуэдэу къыщысхуихуэм де, ар си дуней гурыфӏыгъуэт. Нтӏэ, университетым дыщӏэсу япэ дыдэ практикэ дыщагъэкӏуам щыгъуэ, апхуэдизымкӏэ сынасыпыфӏэу зыкъэслъытэжырти, сэри къысхуагъэфэща апхуэдэ ӏэщӏагъэ хьэлэмэт, сабийхэм я пащхьэ сэри сиувэну, апхуэдэ зэфӏэкӏ сиӏэ хъуащ сабийхэр згъэсэну, сабийхэр езгъэджэну, псом хуэмыдэу Сыкъызыхэкӏа лъэпкъым ди бзэр сабийхэм езгъэщӏэну, ди литературэр езгъэджыну апхуэдэ зэфӏэкӏ сиӏэ хъуащ, жысӏэри хуабжьу сыщыгуфӏыкӏт. Мис апхуэдэ щапхъэхэм сригъуазэурэ сэри егъэджакӏуэ сыхъуауэ къыщӏэкӏын. Филологие къудамэр езыр псоми ящӏэр, ар ӏыхьэ-ӏыхьэурэ зэхэтыжщ. Псалъэм папщӏэ, инджылыбзэ, урысыбзэ, адыгэбзэ. Егъэджакӏуэ щапхъэ пхуэхъуар урысыбзэт зэригъаджэр. Уэ а зэманми егъэджакӏуэу улэжьэну гупыж щыпщӏами. Адыгэбзэр щхьэ къыхэпха хъуа? Ари гъэщӏэгъуэнщ, ар си адэм и упщӏэт сыт щыгъуи. Урысыбзэмрэ литературэмкӏэ сыдэзыгъэхьэхар пэж дыдэу егъэджакӏуэр арат, ауэ япэ дыдэ махуэм щыщӏэдзауэ псори адыгэбзэм къизгъэтӏасэт. Сехъуапсэт а сызыхуигъасэхэр, абы и урокым щыслъагъухэр, дерс гъэщӏэгъуэн къыхэсххэр, ӏэмалхэр, ар псори адыгэбзэм къызэризгъэзэгъэным япэ дыдэ махуэм щыщӏэдзауэ абы сыхущӏэкъурт. Университетым сыщыщӏэтӏысхьами, а къудамэр къыщӏыхэсхам ар и щхьэусыгъуэ къыщӏэкӏын. Сыт хуэдэ ӏэмал гъэщӏэгъуэн, сыт хуэдэ предметымкӏэ сымылъэгъуами, ар адыгэбзэм къызэрезгъэзэгъын, абы къызэрезгъэтӏэсэн иужь ситт. Арати, лэжьэн щӏэздза иужькӏи, гъэщӏэгъуэну слъагъуу хъуар, дэнэ дыщымыӏами, сыт хуэдэ еджапӏэ сыщымыӏами, езы университетым щыслъэгъуари псори къегъэзэгъауэ, ӏэмал къежьэхэри, а ӏэмалхэм я езыр псори адыгэбзэм къыпхуимыгъэзагъэми, абы и ӏыхьэ гуэрхэри псори гъэщӏэгъуэн, щӏэщыгъуэ, мо зыгуэру сщӏыуэ адыгэбзэм къызэрезгъэзэгъэн. Абы сыт щыгъуи селэжьырт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сщӏэрт сыт хуэдэ щӏэныгъэ зэзмыгъэгъуэтами, срилэжьэну сызыхуейр адыгэбзэрат. Лъэпкъыбзэр, сэ си лъэпкъым и бзэр езгъэджыну, сабийхэм, щӏэблэ къыдэкӏуэтейм, хабзэр, литературэр, сэ си лъэпкъым и бзэри, хабзэри, литературэр, мис ар езгъэджыну, езгъэщӏэну сыхуейт. Ар псом нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэнт икӏи нэхъ сфӏэкъабылт, икӏи нэхъ си гъунэгъут, икӏи нэхъ сфӏэщӏэщыгъуэт. Маринэ, егъэджакӏуэ къэс езыхэм зэрагъаджэ ӏэмал щхьэхуэхэр, гъэщӏэгъуэнхэр езыхэм къагупсысыжу щыхъуи щыӏэу яӏэжщ. Уэ сыт хуэдэ ӏэмалхэр къэбгъэсэбэпрэ цӏыкӏухэм уащыдэлажьэкӏэ? Нтӏэ, дэтхэнэ зы егъэджакӏуэми, Астемыр, пэж дыдэу, къиулъэпхъэщ къыщӏэкӏын, мыр сэ нэхъ спэгъунэгъущ, мыр сэ нэхъ къызэхъулӏэну къыщӏэкӏын, жиӏэурэ ӏэмал зэхуэмыдэ куэд. Сэри лэжьэн щыщӏэздза япэ дыдэ махуэм щыщӏэдзауэ, дауэ си лэжьыгъэр щӏэщыгъуэ сщӏын, дауэ си лэжьыгъэр гъэщӏэгъуэн сщӏын, мыр сабийхэм ягу дыхьу дауэ сщӏын, жысӏэурэ ӏэмал куэд Сэри икӏи къэзулъэпхъэщащ, икӏи зэхуэсхьэсащ, икӏи зэзгъэпэщащ, ауэ псом нэхърэ сэри нэхъ сигу ирихьу, си еджакӏуэ цӏыкӏухэми нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну къызолъытэ джэгу зэпеуэхэр. Сэ телевизорымкӏэ сыт хуэдэ джэгу зэпеуэ къимыгъэлъагъуэми, сыт хуэдэ ӏэмалыщӏэ къежьауэ ар зэдмыгъащӏэми, ӏэмалым и ӏыхьэхэрами, ар псори адыгэбзэм къизгъэзагъэурэ си дерсхэр нэхъ нэхъыфӏ, нэхъ щӏэщыгъуэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн зэрысщӏын иужь ситщ. Нтӏэ, мис абыхэм ящыщу сэ нэхъ къызэхъулӏэу къызолъытэ, къалэм щылажьэ егъэджакӏуэхэми куэдрэ абыхэмкӏэ садэгуэшащ джэгу зэпеуэхэр. Урысыбзэкӏэ интеллектуальные игры жыхуиӏэр хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэну, сфӏэфӏу сэ езым а щымыӏэ Джэгукӏэхэр къэзгъэщӏрэ а къэзгъэщӏам сабийр дезгъэхьэхыну сфӏэфӏщ, мис абы си лэжьыгъэр щӏэщыгъуэ ищӏу къысщохъур. Щапхъэ къытхуэпхьыфыну, дапхуэдэу а джэгукӏэхэр зэрызэхэтыр, упщӏэ къэбгъэсэбэпхэр, ӏыхьэ зэрыщыхэтхэр? Псалъэм щхьэкӏэ, япэ дыдэ къыздыщӏэздзам тезгъэзэжынщи, Тина Канделаки иригъэкӏуэкӏыу зы передачэ телевизорымкӏэ сигу ирихьри, мыпхуэдэу сегупсыса. Мыр сыту гъэщӏэгъуэн, мыр сыту лъэщ, сэ си сабийхэм мыпхуэдэ къэзгупсысу сэ езым тхьэ ядезгъэкӏуэкӏ мыхъурэ, жысӏэри абы сыдэзыхьэхар псынщӏагъ хэлът абы, псынщӏэу упщӏэхэм жэуап еттын хуейти, мыбы акъылыр егъэлажьэ, мыбы мыр сабийм щӏэщыгъуэ щыхъуну, ауэ сытми дерсым къыгурыбгъаӏуэмрэ щебгъэкӏуэкӏымрэ хуэдэ мыхъуу, мыпхуэдэ щӏэщыгъуагъ хэслъхьэн жысӏэри, япэ дыдэ Тина Канделаки ейм къытесщӏыкӏри, апхуэдэ джэгукӏэ згъэхьэзырауэ щытат. Абы иджы темэр уэ узэджа тыншыр сыт? Мыр дауикӏ уи бзэм, уэ уи предметым къибгъэзагъэу аращи, упщӏэхэри псори дэ дызэджэ темэхэм щыщщ, дэ зэпкърытх, ухуеймэ ар литературэ щӏы, ухуеймэ адыгэбзэрауэ щӏы, ухуеймэ узэджа гуэр кърипщытэж, ухуеймэ темэщӏэр абыкӏэ ирегъэдж, ауэ щӏэщыгъуагъ хелъхьэри, а щӏэщыгъуагъ хэплъхьам сабийм и акъылыр егъэлажьэ, абы гъэщӏэгъуэн щещӏри, дауикӏ, фӏэгъэщӏэгъуэну дерсым щедаӏуэм дей, Сабийм абы нэхъыби игу иреубыдэ икӏи къыгуроӏуэ нэхъыбэ. Абы къыщинэмыщӏауэ, куэду дигу ирихьу сабийхэми сэри куэд щӏауэ къыдогъэсэбэпыр Пётр Кулешов и Своя игра-м къытетщӏыкӏа джэгу зэпеуэри. Абы цӏыху зырызу къигъэпсалъэмэ, дэ ар а зэрыщытым хуэдабзэукъым къызэрызгъэсэбэпри, сэ абы нэгъуэщӏ, нэхъ щӏэщыгъуэж, нэхъыфӏыж зэрысщӏын иужь сохьэри, зыгуэрхэр дыщӏызогъужри, гупу сабийхэр е тӏурытӏу, е зырызурэ апхуэдэурэ согъэджэгу. Дэ дызэджэ темэхэр къэдгъэсэбэпурэ. Аращи, абы си лэжьыгъэр куэдкӏэ нэхъ щӏэщыгъуэ, нэхъыфӏ ищӏу къысщохъур. Абы къыщинэмыщӏауэ, мис мы телевизорым къегъэлъагъуэ Умники и умницы жыхуиӏэми къытещӏыкӏауэ. Абыи дролажьэ илъэс куэд щӏауэ. Ауэ сытми телевизорым къигъэлъагъуэм къытетщӏыкӏрэ а зы джэгукӏэм абы дытету апхуэдэу дрикӏуэ къудейкъым, атӏэ зым щыщ зы ӏэмал къэбгъэсэбэпынкӏи хъун, уэ нэгъуэщӏ зыгуэр абы хэплъхьэнкӏи хъун, нэхъ щӏэщыгъуэжу, уигу ирихьам уэ езым къэбгупсысар хэплъхьэжурэ, апхуэдэурэ дэ езым ди продукт, дэ езым ди джэгукӏэ зэдгъэпэщауэ, апхуэдэу илъэс куэд щӏауэ, си сабийхэри сэри дролажьэ икӏи къыдэхъулӏэу къызолъытэ. Ар дерсхэм и зэманым къитӏасэрэ хьэмэрэ зэрыжаӏэу классщӏыб лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏрэ? Ар дерсым дей къэбгъэсэбэп мэхъур, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нетӏи жысӏащи. Псалъэм щхьэкӏэ зы ӏэмал къапщту, а зы ӏэмалыр зы дерсым, зы дакъикъэ фӏэкӏа имыхьу, ауэ уи дерсыр гъэщӏэгъуэн ищӏу къыщыпхуэгъэсэбэпынкӏи хъуну. Е абы щыщу нтӏэ, е абы щыщу, псалъэм щхьэкӏэ унэ лэжьыгъэр къриспщытэжыну. Ауэ сытми адрей егъэджакӏуэхэм къызэрапщытэжым хуэдэу сымыщӏу, мис Тина Канделаки иригъэкӏуэкӏым къытесщӏыкӏа. Зы дакъикъэ фӏэкӏа иӏэкъым сабийм, ауэ зы дакъикъэм къриубыдэу жэуап нэхъыбэ къуитын хуейщи, ар сабийм ещӏэри, дауикӏ нэхъыфӏу зызэригъэхьэзырын, а зы дакъикъэм къриубыдэу жэуап нэхъ пэжу, нэхъ тэмэм къызэриуитын иужь итщи, езыми нэхъыфӏу зегъэхьэзыр, сэри нэхъыбэ къызохъулӏэри, сэри абы сыщогуфӏыкӏ. Ауэ абы къыщинэмыщӏауэ иджыри нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏхэри зэгъусэ пщӏыуэ псалъэм щхьэкӏэ дерсым щыщу дакъикъипщӏ. Къебгъэубыду зы джэгукӏэ ӏэмал гуэр ебгъэкӏуэкӏ хъунущ. Е зэпеуэ гуэрым зыгуэрым зыхуэбгъэхьэзыру щытмэ, зэрыдерсу ебгъэубыду, гъэ еджэгъуэм и ӏыхьэ плӏанэр духауэ къыщытпщытэжым дей, къытегъэзэжыныгъэ гуэрым дей, апхуэдэу ауэ сытми къытегъэзэжыныгъэ къудей мыхъуу, джэгу зэпеуэу а дерсыр ебгъэкӏуэкӏмэ, сабийхэм я дежкӏэ хуабжьу нэхъ гъэщӏэгъуэнщ, сэри сфӏэфӏу сролажьэ. Иджыпсту упщӏэ зытепсэлъыхьам дыкъикӏыу, Маринэ, адэкӏэ дыкӏуэнщи-тӏэ, мис апхуэдэ егъэджэкӏэ ӏэмал гъэщӏэгъуэнхэр узэриӏэрауэ къыщӏэкӏынущ уэ а Мэзкуу щекӏуэкӏа зэпеуэшхуэм ущӏыхыхьари. Япэрауэ, етӏуанэрауэ, мис а зэӏущӏэ уздыхэтам егъэджэкӏэ ӏэмал къыщыбгъэлъэгъуахэр, абы узэрыхэта щӏыкӏэм, ехъулӏэныгъэ уиӏахэм иджы укъытхутепсэлъыхьамэ арат. Нтӏэ, Астемыр, си гуапэу сытепсэлъыхьынщ сызыхэта зэпеуэм. Зэпеуэр къызэрежьэрэ куэд щӏат. Мыр гъэмахуэм ежьа зэпеуэщ. Япэщӏыкӏэ къэрал зэхуэмыдэхэм щыщ егъэджакӏуэхэм, ди къэралым щыщ лъэпкъ куэдым щыщ егъэджакӏуэхэр хэту, цӏыху щихым щӏигъу хэту зэпеуэр апхуэдэу ежьащ. Япэщӏыкӏэ апхуэдизым заявкэ еттри, абыхэм псоми хэплъэщ, нэхъыфӏыр къыхахри, ищӏрэ тху къыхахащ. А ищӏрэ тхум аргуэру хэдэжри, цӏыху плӏыщӏ дыкъыхахащ. Цӏыху плӏыщӏым хэдэжри, аргуэру тӏощӏрэ тху нэхъыфӏ дыдэщ мыхэр жари дыкъыхахри, мис ахэр Мэзкуу драгъэблэгъащ. Ауэ мыбы Мэзкуу дыкӏуэн ипэ лэжьыгъэшхуэ едгъэкӏуэкӏащ хэтахэм псоми. Мыбы ди закъуэкъым хэтар, ди еджакӏуэ цӏыкӏухэри, егъэджакӏуэхэри дыхэтащ. Сэ, псалъэм щхьэкӏэ, Налшыч къалэ дэт езанэ гимназием и ебгъуанэ классым щеджэ Афӏэунэ Алинэ, Александр Сергеевич Пушкин и У лукоморья дуб зелёный усэм адыгэбзэкӏэ япэ дыдэ къеджауэ, мы зэпеуэм япэ увыпӏэ къыщихьащ мы цӏыкӏури хэтауэ. Мы щэщӏрэ ещанэ курыт еджапӏэм и еханэ классым щеджэ Чылхэ Даянэ а цӏыкӏури зэпеуэм хэтащ, абыи республиканскэ этапым япэ увыпӏэ къыщихьауэ, абыхэми диплом къратыжащ. Мис абыхэм я ехъулӏэныгъэм и фӏыщӏэ къыщӏэкӏынщ сэри егъэджакӏуэхэм я зэпеуэм сызэрыхыхьар. Егъэджакӏуэм я зэпеуэм ухэтын щхьэкӏи лэжьыгъэ куэд бгъэзэщӏэн хуейт, мыр зыкӏэ зэфӏэкӏыртэкъым. Япэрауэ, еджакӏуэхэм уазэрыдэлажьэ ӏэмалхэм щыщу зы видеоролик тепхыу ар я сайтым иплъхьэн хуейт. Етӏуанэрауэ, тхылъ сабийхэр зэрырагъаджэ тхылъ птхауэ, абы и автору ущыту, абы и анализ, ар зэрыщытым, тхылъ, зэреджэ тхылъ, методичкэ къудей мыхъуу, тхылъ птхауэ, абы и автору ущытын хуейт. Научнэ статья уиӏэу ахэр къыдэкӏауэ, абыхэм я утепсэлъыхьу ахэри къэбгъэлъэгъуэн хуейт. Ахэр псори зэфӏэкӏщ, абыхэмкӏэ скӏуэцӏрыкӏри, итӏанэ Мэзкуу срагъэблэгъащ. Аргуэру Мэзкуу сыкӏуэн щхьэкӏэ сыщыӏат сэ мы зэпеуэм минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэм призер сыхъуат. Ауэ абы щыгъуэ тӏэкӏу нэхъ тыншт зэпеуэр, мы илъэсым нэхъ гугъу ящӏат. Абы щыгъуэ зэпеуэм хэт нэгъуэщӏ республикэхэм къикӏахэмрэ дэрэ абдей Мэзкуу дей дыщызэпеуэу арат, а зырат зэрыхъур. Мы гъэм тху дгъэхьэзыру тшэн хуейт. хуейт. Япэрауэ, еджапӏэм щытетхауэ, дызэрылажьэ ӏэмалхэм нэхъыфӏ дыдэхэр къыщыгъэлъэгъуа видеоролик тшэуэ, адыгэбзэкӏэ техауэ, дэтхэнэ зыми езым и лъэпкъыбзэмкӏэ техауэ, ауэ абдей дыкъэзыпщытэхэм я пащхьэ урысыбзэкӏэ ар къагурыдгъэӏуэжу, абы дытепсэлъыхьыжу апхуэдэу щытын хуейт. Етӏуанэрауэ, тхылъ зи ӏэдакъэщӏэкӏхэм уи тхылъым и зэхэтыкӏэм, уи тхылъым иреджэхэм, ар къызэрехъулӏэм, абы утепсэлъыхьын хуейт. Ещанэрауэ, уи статьяхэм утепсэлъыхьын хуейт, статьяхэри абдежым къыщыбгъэлъэгъуэн хуейт. Еплӏанэрауэ, конференцие щекӏуэкӏат мыбыи лъэпкъыбзэхэм теухуауэ, а конференциеми ухэтын хуейт. Етхуанэ номинацэр, ар псом нэхърэ нэхъ дахэт, лъэпкъ фащэхэм я зэпеуэ екӏуэкӏырти, а лъэпкъ фащэри къэбгъэлъагъуэу, абы къыщинэмыщӏыжауэ, Фащэми утепсэлъыхьын хуейт, ар зэрызэхэт ӏыхьэхэм, зэрызэхэт пкъыгъуэхэм, абыхэми щыгъуазэ пщӏын хуейт къэпщытакӏуэхэр. Нтӏэ, мис ахэр псори зэфӏэкӏри, сэ зэпеуэм ещанэ увыпӏэ къыщысхьащ. Фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуейщ мыбы хэта, си гъусэу хэта егъэджакӏуэхэм псоми. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, куэд дыхъурт дэ. Нэгъуэщӏ къэрал къикӏаи къытхэтт, ди къэралым и щӏыпӏэ нэгъуэщӏ зэхуэмыдэхэм, нэгъуэщӏ республикэхэм къикӏа куэди яхэтт, ауэ псоми яфӏэгъэщӏэгъуэнащ сэ си республикэр. Псоми яфӏэгъэщӏэгъуэнащ сэ си выставкэр, ар къэзгъэнащ, республикэр къэзыгъэлъагъуэ выставки здэтшат, сабийхэм я ӏэщӏагъэ, сабийхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэри здэтшати, псоми яфӏэгъэщӏэгъуэнт сэ си фащэр. Сэ си бзэр, сэ си хабзэр, сэ си сабийхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏа лэжьыгъэхэр, сэ си тхылъыр. Псоми, Маринэ, уэ щхьэкӏэ ди гур зэӏухауэ дыпхуогушхуэ, уэ утекӏуэну дыхуейщ. Дэ щхьэкӏэ жытӏэжкъым, апхуэдизымкӏэ дигу ирихьащи, япэм щыгъуэ тщӏатэкъым мыпхуэдэ республикэ зэрыщыӏэр, жаӏэу нэгъуэщӏ къэрал къикӏахэми. Апхуэдэу къыздаӏыгъа дахэ дыдэу зэпеуэ лъэщ Мэзкуу щекӏуэкӏа, дахэ дыдэуи сыхэтащ икӏи. Къыздэӏэпыкъуахэми, си сабийхэми, зэпеуэр къызэзыгъэпэщахэми псоми фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуейщ. Тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуар, Маринэ, къызэрыдгурыӏуамкӏэ, уи бзэкӏэ ебгъэкӏуэкӏыу ар зэбдзэкӏыжу, тэрмэш пщӏыжурэ къагурыбгъэӏуэжурат? Ар зэрекӏуэкӏа дауэду? Условиер зэрыщытыр мыхуэдэут, видеороликыр мыдей уи бзэкӏэ тепхауэ дэтхэнэ зыми урысыбзэкӏэ къищтэтэкъым, абы зыри гъэщӏэгъуэныраӏэ. Видеороликыр уи бзэкӏэ уи сабийхэм я гъусэу тепхауэ, абдей здэпшу, ар къэбгъэлъагъуэу е здекӏуэкӏым къэбгъэувыӏэу, е щытепхым щыгъуэ ар занщӏэу зэрыщытын хуейм хуэдэу пщӏауэ къэбгъэувыӏэурэ, мис мыр мыпхуэдэ ӏэмалщ, мис мыдей мыр сабийхэм мыпхуэдэу ящӏ, мыпхуэдэ ӏэмалхэр къызогъэсэбэп жыпӏэу ар къэпщытакӏуэхэр псори урысыбзэт зэрыпсалъэри, ар къагурыбгъэӏуэжын хуейт абдежым. Абыкӏэ нэхъ гугъу ящӏат. Ауэ нэхъ гугъу ящӏауэ щытым икӏи сэ сызэрегупсысымкӏэ нэхъ щӏэщыгъуэж ищӏащ абы, дауикӏ. Бгъэдыхьэкӏэм, апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэм ди лэжьыгъэр нэхъ щӏэщыгъуэж ищӏащ икӏи мис а сабийхэм ягъэзэщӏа лэжьыгъэр сэ урысыбзэкӏэ Дыкъэзыпщытэхэми, дыкъэзыпщытэхэм къыщинэмыщӏауэ псори зэпеуэм хэт, адрей си егъэджакӏуэ, си ныбжьэгъухэри ахэри хэтти, абыхэми псоми яфӏэгъэщӏэгъуэну едэӏуащ икӏи еплъащ. Сэри, дауикӏ, абыхэм я лэжьыгъэм апхуэдабзэу сфӏэгъэщӏэгъуэну сеплъащ, сэри куэд къыхэсхащ. Мис езыхэм, мис мыр тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ, дигу ирихьащ зэрыжаӏэм хуэдэу, сэри куэд дыдэ апхуэдиз щыплъагъукӏэ щӏыпӏэ зэхуэмыдэм къикӏауэ. Куэд сигу ирихьащ, сэри куэди къыхэсхащ. Маринэ, а зэӏущӏэ узыхэтам нэхъ уигу къинэжауэ, нэхъ гъэщӏэгъуэну сыт къытхуэпӏуэтэжынт? Сызыхэта зэӏущӏэр, Астемыр, гъэщӏэгъуэн защӏэу зэхэлът, пэжыр жыпӏэмэ. Ауэ сэри мыбы хэта республикэм, нэгъуэщӏ къэрал къикӏауэ си гъусэу хэта егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэм сигу ирихьа хэтщ, псом хуэмыдэу къыхэзгъэщыну сыхуейщ Башкортостаным къикӏа егъэджакӏуэм лэжьыгъэ дахэ дыдэ Абыи дигъэлъэгъуа и сабийхэм зэрыдэлажьэ ӏэмалхэм щытепсэлъыхьым, ныбжьэгъу дызэхуэхъуауэ, апхуэдэу псори дызэбгъэдэкӏыжащ. Ауэ псом нэхърэ нэхъ сигу къинауэ, нэхъ си гуапэ хъуар сэ си щэнхабзэр, сэ си республикэм исша хьэпшыпхэр, сэ езгъэлъэгъуар, фащэр. Дахагъэр, ар я гум дыхьауэ, ягу ирихьауэ, иджыри къэскӏэ дымыцӏыхуа щхьэкӏэ, мыпхуэдэ лъэпкъ дахэ дунейм тетт. Сыту фӏыт мы зэпеуэм и фӏыгъэкӏэ дэ къэтщӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэ зэрыщыӏэмрэ а республикэм мыпхуэдэ хабзэ дахэхэр зэрыщызекӏуэмрэ, мыпхуэдэ фащэ дахэ зэрыщыӏэр, мыпхуэдэ бзэ дахэ зэрыщыӏур. Мыпхуэдэу сабийхэр зэрыщеджэр, мыпхуэдэ ӏэмалхэр къызэращагъэсэбэпыр жаӏэу, апхуэдэу дэтхэнэ зыри Дэ ди ӏэмалхэмкӏэ, дэ нэхъ лъэщу, нэхъыфӏу къэтлъытэхэмкӏэ дызэдэгуэшауэ, ныбжьэгъу дызэхуэхъуауэ апхуэдэу дызэбгрыкӏыжащ. Маринэ, мис Налшыч къалэ еджапӏитӏ щыздэпхьу адыгэбзэмкӏэ щыбогъаджэр. Дауикӏи, уи лэжьыгъэм узэрыщылажьэрэ ехъулӏэныгъэ куэди уиӏауи къыщӏэкӏынущ. Ахэм и гугъу къытхуэпщӏамэ арат, сыт хуэдэ зэӏущӏэхэм ухэта иджыпсту ипэкӏэ зи гугъу тщӏам къыщынэмыщӏа. Абы ищӏыӏужкӏэ уи еджакӏуэхэм сыт хуэдэ зэфӏэкӏхэр яӏэ? Нтӏэ, мы Налшыч къалэ дэт езанэ гимназием щылэжьэн зэрыщӏэздзэрэ, Астемыр, дауи, сфӏэфӏу занщӏэу си сабийхэри зэпеуэхэм, зэӏущӏэ екӏуэкӏхэм зэрыхэзгъэтын иужь сита. Икӏи ди ехъулӏэныгъэ нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщу къыщӏэкӏынущ Мы адыгэбзэмкӏэ, литературэмкӏэ екӏуэкӏ олимпиадэхэм куэдрэ абыи япэ увыпӏэри къыщытхьащ. Абы къыщинэмыщӏауэ, Бзэ Хасэм иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэми, мы къалэм, республикэм, къэралым сыт хуэдэ зэӏущӏэ, зэпеуэ щекӏуэкӏми, си сабийхэри зэрыхэзгъэтын иужь ситщ, сэри сызэрыхэтын иужь ситщ. Ар Адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏми, ар нэгъуэщӏыбзэхэмкӏэ, адыгэбзэр къэбгъэсэбэпу нэгъуэщӏыбзэхэмкӏэ екӏуэкӏым урихэт хъууэ щытми, псалъэм щхьэкӏэ, ди балъкъэр тхакӏуэхэм ятеухуауэ, Кайсын Кулиев, Кизим Мечиев сымэ теухуауэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏыу щыхэбгъэхьэ хъум дей, абыхэми дыхэтщ, ехъулӏэныгъэ зэрызыӏэдгъэхьэн иужьи Дитщ. Си бзэ, си псэ, си дуней зэпеуэм си сабийхэри сэри дыхэтащ. Абыи япэ увыпӏэри къыщысхьауэ щытащ. Абы къыщинэмыщӏауэ, мы Мэзкуу щекӏуэкӏ зэпеуэхэми, лъэпкъыбзэхэмкӏэ зэпеуэ щекӏуэкӏым дей сыт щыгъуи си сабийхэри зэрыхэзгъэтын, сэри сызэрыхэтын иужь ситщ. Мы иужьрей илъэситхум куэдрэ Мэзкуу щекӏуэкӏ зэпеуэхэм текӏуэныгъэ къыщытхьащ си сабийхэми сэри, лъэпкъыбзэхэм теухуауэ екӏуэкӏхэм. Нетӏи зэрыжысӏащи, 2070 гъэм псалъэм щхьэкӏэ сэ езым мы зэӏущӏэм ди къэралым и республикэм лъэпкъыбзэхэмкӏэ псоми къызэрагъэпэщауэ, ахэр псори хэту щекӏуэкӏауэ щыта зэӏущӏэм абыи призер сыщыхъуауэ щытащ. Абы щыгъуэ си закъуэкъым, абы щыгъуи си сабийхэри хэтауэ щытащ, ахэри апхуэдабзэу текӏуэныгъэ къыщахьауэ щытащ а зэӏущӏэм. Аращи, сызэрымыувыӏэн, си сабийхэри щӏэщыгъуэ нэхъ ящысщӏын щхьэкӏэ, зэпеуэхэм зэрыхэзгъэтын, нэхъ щӏэщыгъуэ зэращысщӏын иужь ситщ, сэри сфӏэфӏщ сыхэтыну. Абы лэжьыгъэр нэхъ гъэщӏэгъуэн къыпщещӏыр. Сэ псалъэм щхьэкӏэ, Астемыр, мы къалэм къызэрагъэпэщу ирагъэкӏуэкӏ Зэӏущӏэ къудейхэм я закъуэкъым сызыхэтыр. Си сабийхэри сэри псалъэм щхьэкӏэ текӏуэныгъэм теухуауэ мы илъэс 12 щрикъум Урысейм къызэрагъэпэщауэ екӏуэкӏа зэпеуэхэм си сабийхэри сэри дыхэтащ. Сабийхэр щхьэхуэу. Егъэджакӏуэр щхьэхуэу. Иджы абы мыпхуэдэу къуетыр зэфӏэкӏ. Дэтхэнэ зыми монокультура, моноязык фӏэкӏа зимыӏэм, зы бзэ фӏэкӏа зымыщӏэм, зы бзэкӏэ фӏэкӏа зэпеуэм хэтыну апхуэдэ зэфӏэкӏ щимыӏэм де, дэ бзитӏри фӏыуэ зэрытщӏэм абы зэфӏэкӏ къыдетыр. Ухуеймэ, уи бзэмкӏэ хэт, ухуеймэ, урысыбзэкӏэ хэт. Аращи, уи бзэмкӏэ узыхыхьэ хъу зэпеуэхэм псоми дызэрыхэтын иужь дитщ. Псалъэм щхьэкӏэ, а зэӏущӏэхэм, а зэпеуэхэм ебгъэхь мэхъур, уэ езыр Мэзкуу ущымыкӏуэм де, ебгъэхь мэхъур сабийм техауэ адыгэбзэкӏэ зэригъэщӏа усэхэр, текӏуэныгъэм теухуауэ, сэ сщӏэрэ, анэхэм я махуэм теухуауэ, илъэсыщӏэм теухуауэ, сыт хуэдэ екӏуэкӏ зэӏущӏэми уи бзэкӏэ узыхэт хъунухэм. Абыхэм дыхохьэри, тхузэфӏэкӏ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ, Бжьыпэ зэрыдубыдын иужь дитщ. Нтӏэ, нэгъабэ илъэс 27 щрикъухэм, мис нэхъ иужь дыдэ, нэхъ щӏэщыгъуэ дыдэу дызыхэтахэм, текӏуэныгъэр илъэс 27 щрикъум щыгъуэ, си сабийхэри адыгэбзэкӏэ усэ къеджэу, сэри адыгэбзэкӏэ усэ сыкъеджэу дыхэтати, абы и текӏуэныгъэ къыщытхьауэ грамотэхэр диӏэжщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, мис мы Пушкин илъэс 194 щрикъум щыгъуэ, абыхэми къагъэлъэгъуат. Пушкин и усэхэм адыгэбзэкӏэ укъеджэ хъуну, дэтхэнэ зыри езым и бзэкӏэ къеджэ хъунуи, мис абыхэми ехъулӏэныгъэ куэд щыдиӏэу сэ къызолъытэ, адыгэбзэкӏэ Пушкин и усэ къеджа си сабийхэм псоми текӏуэныгъэ къахьащ, ар иужь дыдэхэм щыщу. И мис мы зэӏущӏэм, мис мы зэпеуэ сэ сыздэщыӏам хэта си сабиитӏми фӏы дыдэу зыкъагъэлъэгъуащ, тӏуми увыпӏэфӏ къахьащ. Еджапӏэм къыщынэмыщӏа лъэпкъыбзэм телажьэу зэгухьэныгъэ щхьэхуэхэми ухэтщ, абы къыщынэмыщӏауэ жылагъуэ ӏуэхухэми ухолэжьыхьыр, ахэми кӏэщӏу щыгъуазэ дыкъыхуэщӏ. Си гуапэу абыи сыхутепсэлъыхьынщ. Пэж дыдэу сэ Адыгэбзэ Хасэми, Табэщ Мурат зи тхьэмадэ Адыгэбзэ Хасэми, Адыгэ Хасэми садолажьэ. Икӏи абыхэм къызэрагъэпэщ лэжьыгъэхэми жыджэру сыхэтщ икӏи сфӏэфӏу садолажьэ. Псалъэм щхьэкӏэ, мы тотальнэ диктантыр къызэрежьэрэ Илъэс къэскӏэ, япэ дыдэ илъэсым, диктантыр къыщежьа илъэсым, абы хуабжьу срогушхуэ, Астемыр. Сэращ диктантым къеджауэ щытар Мэлбахъуэ Тимборэ и цӏэр зезыхьэ библиотекэм щызытхахэм сэ сакъыхуеджауэ щытащ. Ар къэзыпщытэхэми сахэтщ икӏи сфӏэфӏу а илъэсым щыщӏэздзауэ зэи дэзмыгъэхуу а лэжьыгъэми жыджэру сыхэтщ. Абы къыщинэмыщӏауэ, Бзэ Хасэм къызэригъэпэщ лэжьыгъэхэм жыджэру сызэрыхэтын иужь ситщ. Къэпщытакӏуэ къудей мыхъуу, си сабийхэри абы зэрыхэзгъэтын, си сабийхэми ари лъэныкъуэ зэхуэмыдэ куэд къызэщӏиубыдэу лэжьыгъэ куэд Бзэ Хасэми къеӏэтри, а лэжьыгъэми сэри егъэджакӏуэу си сабийхэри зэрыхэзгъэтын иужь ситщ, абыи сфӏэфӏу сролажьэ пэжу. Егъэджакӏуэм и лэжьыгъэм нэхъыщхьэ дыдэу хэлъыр сыт уэркӏэ? Сэ сызэригугъэмкӏэ, егъэджакӏуэм ӏэмал имыӏэу и ӏэщӏагъэр икъукӏэ фӏыуэ илъагъуу щытын хуейщ. Зэи езэш хъунукъым. Ауэ псом нэхъыщхьэращи, сабийр фӏыуэ илъагъуу щытын хуейщ. Сабийр фӏыуэ умылъагъумэ, сабийм махуэ къэскӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэн, нэхъ щӏэщыгъуэ щысщӏурэ, Щӏэ гуэрым хуэсшарэт. Дыгъуасэ зэрыщытам нэхърэ нэхъыбэ нобэ езгъэщӏарэт. Дыгъуасэ зэрыщытам нэхърэ нобэ нэхъыфӏыж сщӏарэт си сабийхэр, жыпӏэу уабгъэдэмытмэ, махуэ къэскӏэ сабийхэм я щӏэныгъэм зэрыхэбгъэхъуэн, гукъыдэжыр къызэрыпӏэтын иужь уимытмэ, зыри къохъулӏэну къыщӏэкӏынкъым. Сабийр ӏэмал имыӏэу фӏыуэ плъагъуу щытын хуейщ, уи ӏэщӏагъэм, уи лэжьыгъэм ухуэпэжу щытын хуейщ. А лэжьыгъэм уригъэзэшынумэ, абы гугъуехь къыпэкӏуэхэм, гугъуехь узыхуэзэхэм упэмылъэщыфынумэ, итӏанэ урилэжьэфынукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, егъэджакӏуэм и лэжьыгъэр гугъущ. А гугъуехьым узэрыпэщӏэтын гукъыдэж, къару уиӏэу щытын хуейщ. Ар къыдэзытыр сабийхэращ. Ди къэралым, республикэм егъэджэныгъэ ӏуэхур зэрекӏуэкӏым теухуауэ урысыбзэкӏэ образовательнэ системэ жаӏэр абы. Мис а егъэджэн ӏуэхум и зэхэтыкӏэм сыт хэплъхьэнт, сыт хэпхынт? Сэ сызэреплъымкӏэ, мис мы зэӏущӏэ иужь дыдэ сыздэщыӏам, куэдым езгъэпщэнуи, сэ си лэжьыгъэри, ди республикэм щекӏуэкӏ лэжьыгъэри псалъэм щхьэкӏэ, сэри республикэм илъэс зыбжанэ хъуауэ сыщолажьэри зыкъом слъэгъуащи, абы апхуэдэ хуитыныгъэ къызит къыщӏэкӏын. Зэзгъэпщэн слъэгъуащ, Мэзкуу щыслъэгъуащ зэзгъэпщэн. Зы илъэсӏым, илъэситӏым, мис мы зэпеуэхэм си сабийхэри сэри дызэгъусэу дыхэтурэ сыщыӏащи, Зыкъомрэ. Зэзгъэпщэн слъэгъуащи, жысӏэну сыхуейщ мыпхуэдэу. Хъарзынэщ ди лэжьыгъэр. Псом хуэмыдэу мис мы адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм иужь зэманым хуабжьу ефӏэкӏуауэ, зыкъаӏэтауэ, лэжьыгъэр куэдкӏэ нэхъыфӏ хъуауэ къызолъытэ, ауэ дэтхэнэ зы егъэджакӏуэри къыхуезджэну сыхуейт. Еуэ, девмыгъэзэш. Еуэ, ди лэжьыгъэр нэхъыфӏыж. Зэрытщӏын, зэредгъэфӏэкӏуэн иужь дивгъэт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ ди закъуэщ лъэпкъыбзэр зыхъумэну апхуэдэ ӏэмал зиӏэр, ар сабийм езыгъэщӏэну, дэтхэнэ зы сабийри къыдэкӏуэтей, ди лъэпкъым къыхэкӏа дэтхэнэ зы сабийри и бзэмкӏэ тхэфу, еджэфу езыгъэсэну апхуэдэ ӏэмал зиӏэр дэ ди закъуэщи, еуэ, девмыгъэзэшу, пэжу а лэжьыгъэм, а ӏэщӏагъэм дривгъэлажьэ. Маринэ, иджырей щӏалэгъуалэм зэхуэмыдэу нэхъыжьхэр куэдурэ топсэлъыхь, куэдрэ иропсалъэ, хэти псалъэ хуагъэфащэхэр зэхуэдэкъым апхуэдэу жытӏэнщи, щӏалэгъуалэхэм ехьэлӏауэ. Уэркӏэ нобэрей ныбжьыщӏэхэр сыт хуэдэ? Сэ сызэригугъэмкӏэ, пэжщ, сэри зэхызох апхуэдэ куэд, апхуэдэ псалъэмакъ куэд, ауэ сэ сызэригугъэмкӏэ ди щӏалэгъуалэр телъыджэщ, хъарзынэщ. Щӏалэгъуалэр егъэджэн, гъэсэн, фӏым хуэшэн, фӏым хуэущиин хуейуэра. Фӏыкӏэ пхуэмыщӏэр ӏейкӏэ пхуэщӏэнукъым, къыпхудэмыхьэхын, дахагъэкӏэ фӏыкӏэ къыпхуэдэмыхьэхын зыри щыӏэкъыми. Мис сэ сызытелажьэр аращ, нобэрей къыдэкӏуэтей щӏэблэм бзэр яӏурылъхьэн, хабзэр яӏурылъхьэн, литературэр егъэщӏэнращи. Мис а щӏалэгъуалэ къыдэкӏуэтейм, мис а гугъуу жыхуаӏэ щӏалэгъуалэ къыдэкӏуэтейм сфӏэфӏу, сфӏэщӏэщыгъуэу сахэтщ, садолажьэ. Икӏи мис апхуэдэу дыбгъэдыхьэмэ, гугъущ, мыхъумыщӏэщ жыдмыӏэу, фӏым зэрыхуэдущиин, фӏым зэрыдедгъэхьэхын иужь дитмэ, псоми ди мурадыр къыдэхъулӏэну си гугъэщ. Маринэ, мис мы ӏэнатӏэр куэду уи гуми уи псэми къыдыхьу ухэтщ, уфӏэфӏщ, уфӏэгъэщӏэгъуэнщ ар дауикӏи, мис уэ езым уи лэжьыгъэхэмкӏи уи псалъэхэмкӏи нэрылъагъущ. Дяпэкӏэ сыт хуэдэ гурылъхэр уиӏэ мы лэжьыгъэм теухуауэ? Нтӏэ, Астемыр, пэж дыдэу уэри ужыӏауэ, хуабжьу сфӏэфӏу, хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэну си лэжьыгъэм сыбгъэдэтщ икӏи сыкъэувыӏэнуи си мурадкъым. Сыхуейт, сэри мурад щӏа гуэрхэр сиӏэщи, ахэр къызэхъулӏэну сыхуейщ, адэкӏи си лъэпкъым къыщӏэхъуэ щӏэблэр бзэм, ди адыгэбзэ дахэм хуэзгъэсэну, ди литературэр дахэу, яфӏэгъэщӏэгъуэну, яфӏэщӏэщыгъуэу езгъэджыну. Сыхуейщ адэкӏи зэпеуэхэм сыхэтыну. Мы гъэм Мэзкуу щекӏуэкӏа зэпеуэм ещанэ увыпӏэ къыщысхьам, дауикӏ, сэ арэзы сыкъищӏкъым. Адэкӏи сыкӏуэтэну сыхуейщ, япэкӏи сыкӏуэну сыхуейщ. Ди къэралым щекӏуэкӏ къудейхэм къыщинэмыщӏауэ, хамэ къэралхэр, нэгъуэщӏыпӏэ адыгэ щыпсэу къэралхэри хэту апхуэдэ зэӏущӏэ екӏуэкӏыу щытмэ, Абыхэми сыхэтынт икӏи си сабийхэри хэзгъэтыну сыхуейт. Аращи, си лэжьыгъэр нэхъыфӏыж, нэхъ дахэж, нэхъ щӏэщыгъуэж сабийхэм ящысщӏурэ адэкӏи садэлэжьэну си мурадщи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ псоми. Маринэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, мис нобэ уи ӏэщӏагъэм икъукӏэ гъэщӏэгъуэну, уи гур хыхьэу, уфӏэфӏу апхуэдэу къытхутепсэлъыхьащ. Ныбжьыщӏэхэм уахэтщ, уадолажьэ. Ахэм теухуауэ, мис уи лэжьыгъэм теухуауэ бзэми хуебгъэджэну, мыдкӏэ литературэми теухуауэ гурылъхэр пщӏащ, зэпеуэми ухыхьэжыну жыпӏащ икӏи Тхьэм къуигъэхъулӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъухэ.